Hello guys, welcome back to vlog. Pini le first time nanglitum aphan video nangvanpilo. Pini abang ke nelitum rat akam keklem hedi. Nelitum general atum pen rat akam keklem do, lasi non abang ke nelitum hedi chek kethu dampo pu an yo. Ano, nelitum kevang helo pik an mo kachedam nangji hedi. Duk do hapo. Non abang ke nelitum aphi banghini ve jo vang. Aphrang ta do pu lahai ke. Sa lahai ke. Si chalo mo nanglang non dei hala chek kethu ahut. Le lo non abang ke kadokave non abang ke chek kethu thu loklok lo. Si o lapu anat abang ke chek kethu loklok lo. Non nelitum abang ke ladak sono Mendu, aphrang Mendu banong hedi. Ladak si do. Non ako chek pathu bom mang pula. Mo netum ke chek pon lo. Tata, choklo ante. So guys, kadokave chek kepon yo non abang ke nelitum cho lahai ke aphrang an an le lap lap lo. Anpar abang ke aphi ke nelitum si dolo. Bang athom aphi ke.